Melli mi, Mak. Baka anu, bambu ke jero aga napake. Akko to memang kue de, ete koron nolli. Halo, ketemu lagi bersama saya ATT, Amrafin Tuli. Kali ini kita mau lihat tutorial cara membuat sangkar ayam yang ingin bertelur. Kalau di sini disebut baka manu. Yuk kita lihat, guys. Itu. Jadi. Tutorial cara bikin baka. Tempat ayam. Ini tempat ayam. Oke lah. Pertama Paul ya. Di ini, di sini. Iya. Anu aga ko ni buki baka anu kering biasana pas siaga gana ibu, tapi sanu alena, aruani alena. Tanasa. Tanasa ke lampe-lamperi. Bagaimana panjangnya? Oh, kanjana anunna ko i pari-paku itu. Mulus turun panjang. Mulus. Iya, sakko ami ti anu e. 10 kurasa 10.000 baka. Baik. Supaya de nanu. De nanrulla. Tajang. Kue gratis ni anu mani, karu mani. Jatuh kayak idan ndak? Satu je motor. Belum balik. Ketemu lagi dengan saya, Amro Adventure Toli-Toli, ATT, bari tutorial. Jangan lupa like and subscribe serta share. Dadah, ATT.